إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 10-гӀа жуз, 9-гӀа сурат, сурат Ат-Тавба, тоба дар аьлла долу сурат. 41-гӀи, 42-гӀи аяташ. Сийлахь волу Дала кхидӀа тӀедуьллуш боху хӀокху аятехь, хӀора ийман дина волу стагана, жимачунна а, воккхачунна а, иза шен некъа тӀе аравала везаш хилар. ХӀара аяташ доьссина ду Табука гӀазотехь доьзна. Иза Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Рум юй, Рим олу цунах, цунна тӀелата ваханчу хенахь. Цигахь цу хьокъехь доьссина ду хӀара аяташ. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. انفروا خفافا وثقالا. Шу арадовлийла шен некъа тӀехь, атта далахь, хала далахь. Ӏеламнаха Ибн Касира тафсирехь далош боху, жима валахь, воккха валахь. Кхузахь аятан тафсирехь далош хьадис ду, قرأ أبو طلحة سورة براءة. Риваят ю аьлла хьадис, Абу ТӀалхьас доьшуш дара сурат Тавба, Бараат, хӀокху суратан ши цӀерашах цӀе ю, Тавба олу кхунах, Бараат олу кхунах. Бараат, хӀара Тавба сурат доьшуш вара боху Абу ТӀалхьа. فأتى على هذه الآية, юха тӀекхечира боху хӀокху аятана. انفروا خفافا وثقالا, шу арадовлийла атта далахь, хала далахь аьлла. فقال, тӀаккха цо элира боху: أرى ربنا يستنفرنا شيوخا وشبابا. Шена го, вай Дала тӀедуьллуш вайна, вай арадовлар шен некъа тӀехь къахьега, къанбеллачарна а, иштта кегийчарна а. ТӀаккха цо элира боху: جهزوني يا بني, хӀай шен кӀант, ша кечве тӀаме аравала аьлла. ТӀаккха فقال بنوه, тӀаккха цуьнан доьзалхоша элира боху: يرحمك الله, Дала къинхетам бе хьох, хӀай шайн да, аьлла кӀенташа. قد غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى مات. Ахь гӀазот ма дира Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, и дӀакхалхалц. ومع أبو بكر حتى مات. Абу Бакрица а иза дӀакхалхалц. ومع عمر حتى مات, Ӏумарца а, радияллаху анху, и дӀакхалхалц. فنحن نغزو عنك, ткъа хӀинца тхо хьан кӀентий ма ду, тӀом беш хьан меттана, гӀазот деш. Тоьар дац Ӏад тӀехьа, элира боху цо. فأبى, амма да дуьхьал велира боху, иза воккха хилла, къена хилла, хала лелаш хилла. فركب البحر فمات. Юха хинкеман тӀе а хиъна, дӀабоьлхучу хенахь уьш тӀаме кхидӀа, керстанашна тӀелата. فلم يجدوا له جزيرة يدفنونه فيها إلا بعد تسعة أيام. Иза хинкема тӀехь велла иза, дӀакхачале тӀаме. Амма и дӀавала меттиг боцуш, дӀа муха вуллур ву хӀордан чохь уьш хилча, исс дийнахь лаьттира боху иза. Иза воккха стеган дакъа исс дийнахь лаьттира, дӀавала меттиг боцуш, хинкеман тӀехь. فلم يتغير, хийца ца веллера боху иза цхьа жимма а. فدفنوه فيها. Амма юха шаьш тӀе ма кхаьччина дӀавоьллина цара. Цу кепара иза эцу аятана тӀе а тевжина, Дала вайга кегийчаьргий, баккхийчаьргий арадовла боху, ша воккха ву, тӀаккха шегий боху, шен аравала, кӀелхьарвала цхьаллиг цхьа бакъо яц аьлла, иза тӀаме араваьлла. Вуьшта цхьа а шеко яц, АллахӀ Дала тӀебуьллуш бац тӀом а, заьӀап болчу нахана, берашна, баккхийчу нахана тӀебуьллуш бац Дала тӀом. Амма хӀетте а и воьдий, цунна и деза ду. Масала, вай хьалха вийцина волу Ибну Мактум варий, иза бӀаьрса доцуш хилла. Цуьнан хьокъехь доьссина дара цхьа сурат Ӏабаса. عبس وتولى أن جاءه الأعمى аьлла. ХӀунда вирзира хьо дӀа цуьнах, хьо волчу бӀаьрса доцуш цхьа стаг виъча аьлла. Ӏамма жузи чохь диъна ду-кх и сурат. И сурат шен хьокъехь доьссина волу Ибн Мактум, иза тӀаме араваьлла, бӀаьрса доцушехь. Ахьа хӀун дийр ду аьлча, ша байракх хьалаайъур ю аьлла. Байракх хьалаайина цигахь иштта дӀа а кхелхина иза. Радияллаху анху, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Аьлча, заьӀап болчу нахана тӀехь дац, амма хӀетте а и араволий, Дала и даржехь цхьа шеко йоцуш лаккхара хьалавоккхур ву. Иштта хӀара воккха стаг а, ша элчанций, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу-Бакарца, Ӏумарца ша тӀом бинчушехь, амма кхидӀа а къар ца луш, цу тӀамехь араваьлла иза, амма эцу тӀаме дӀакхачале хинкеман тӀехь, кхелхина иза, юха исс дийнахь дӀаволла аьтто боцуш латта а лаьттина иза цуьнан дакъа хинкеман тӀехь. Амма иза ца телхира ша, ма вар-вар боху иза. Иза хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала цуьнан нийяте хьажийна, цуьнан сий деш, цуьнан дегӀ лардина. «انفروا خفافا وثقالا», боху Дала дӀакху меттехь. Арадовлийла шу, атта далахь, хала далахь, къена далахь, къона далахь, къе далахь, дехаш далахь. Оцу кепара ша джихадул фардул Ӏайн, иза цигахь хьама лай ара волуш шу, хьалхой ма-аллара, шен элигара пурба доцуш, зуда а ара йолуш шу, шен майрачуьнгара пурба доцуш. Массарна тӀехь долу дела иза. ХӀунда аьлча Дала тӀедуьллуш омра ду иза, масала, цӀийнан дас ма де алахь, зудчунна тӀехь ламаз дуй? Ду. Оцу кепара хӀума ду иза. «وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله». Иштта шу ара а довлий, аша къахьоьгийла шена хьекъехь, боху АллахӀ Дала. Шайн даьхнашца а, шайн догӀмашца а. ДогӀмашца къа ца хьегало, даьхни ца хилча. Цундела Дала дуьххьара даьхни боху, хӀунда аьлча тӀамехьа яа а еза, мала а еза, тӀеюха а еза, дӀатоха герз а деза. «ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون». Иза шуна дика ду шуна Делан некъа тӀехь, шен некъа тӀехь ара а девлла къахьегара, шайн даьхнашций, шайн догӀмашций. Иза шуна дика ду шуна, нагахь санна шу далахь и хӀума хууш, кхеташ цунах, боху Дала. Стенах кхета веза хьуна аьлча, нагахь санна баккъала а ойла яхь, стен тӀе ойла яхь хьуна аьлча, Делан некъа тӀехь къахьегар иза, хьуна хьан шадолу къинош гечдо, хьуна Фирдовс ялсамане хуьлу, хьайн гергарчу нахана ахь шафаӀат до. Деха ваха, неха ваха. Иштта вай хьалха ма-дийццара, стаг ялсамане гӀур ву, цо эр ду, сан гергара нах мичахь бу аьлла. Хьан гергара нах жоьжахати чохь бу, амма ахь уьш кӀелхьарбахар аьлла, Дала гергара хилар бахьана долуш уьш кӀелхьарбохур бу. وقال مجاهد, Муджахидас боху, атта далахь, хала далахь бохучун маьӀна Ибн Касиро далош, شبابا وشيوخا, кегий нах далахь а, я даккхий нах далахь а, وأغنياء ومساكين, дехаш далахь а, я миска далахь а шу. Иштта Хьасанас боху, Хьасанул Басрис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, في العسر واليسر, хала далахь а, атта далахь а арадовлийла шу бохург ду и боху. Иштта Ас-Суддис кхидӀа хьадуьйцу, оцу аятан маьӀна доккхуш, انفروا خفافا وثقالا, арадовлийла шу Делан некъа тӀе, атта далахь, хала далахь бохург, يقول غنيا وفقيرا. Дехаш далахь, къе далахь, وقويا وضعيفا, онда далахь, я гӀийла далахь. فجاء رجل يومئذ زعموا أنه المقداد وكان عظيما سمينا، فشكا إليه وسأله أن يأذن له فأبى، فنزلت هذه الآية: انفروا خفافا وثقالا. Кхузахь дуьйцу цхьа стаг веанера боху, ша вуьшта верстина хилла иза, масала, дегӀан верстина хуьлу, лела хала хир долуш. Ткъа валлахь, хьо тӀаман иштта пайде вац аьлла, дӀатеттина боху иза. ТӀаккха Ас-Суддис дуьйцу, цуьнан хьокъехь доьссина дара хӀара аят боху. Арадовла, атта далахь, хала далахь аьлчи, цунна тӀехь аравалар ду, и мел верстина валахь, лела хала хир далахь, аьлла, цуьнан хьокъехь дара боху иза, والله أعلم. فلما نزلت هذه الآية اشتد على الناس شأنها فنسخها. Амма нахана хӀара аят доьссича хала хилира боху, эццахь хӀара аят нусх дина дӀадаьккхира боху. Кхечанхьа кхин аят доьссина: ليس على الضعفاء ولا على المريض وعلى الذين لا يجدون ما ينفقون حرج. Дан ма дац гӀийла болчарна я цомгуш болчарна а тӀехь Делан некъа тӀехь арабовлар аьлла. Аьлчи ша АллахӀ Дала тӀедуьллуш ду шен некъа тӀехь къахьегар, амма цомгуш валахь, я цхьа воккха валахь, я цхьа гӀийла валахь, доццалш муьлхха шен шарӀехь догӀуш долу бахьанехь цхьа бахьана дуй ара ца вала. ТӀаккха цунна мегар ду ара ца вала, нагахь санна шайн паччахьо я эмиро цо пурба деллачул тӀаьхьа. ТӀаккха кхидӀа хьадуьйцу сийлахь волчу Дала мунафикъ нахах лаьцна, Табук иза гена меттиг хилла, инзаре шорта неӀ бан безаш. Цхьаъ и ду. ШозлагӀа цигахь инзаре чӀогӀа йовха хилла. Нисса йовха хилла йолу меттиг ю иза. ШолгӀаниг, кхоалгӀаниг хӀун дара хьуна аьлча, хьабевлла стоьмаш, вай хьастагӀа ма-дийццара, хьабевлла стоьмаш, хӀумаш хилла, тӀаккха стом хьаболучу хенахь стом схьалахо лаьа, и баа лаьа диттера. ТӀаккха цигахь наха аьлла, хӀинца ма дахийта, тӀаьхьа дахийта, тӀаккха цхьацца хӀора-м бахьанаш лехна, хьан йовха йойи, шийла йолчу хенахь дахийти бохуша, бахьанаш лоьхуша, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ша-ша ма вига баьхна цхьаболу мунафикъ нах. Дала хӀун меттахь боху цундела: «لو كان عرضا قريبا», и хӀонс уллехь елхьара, иццахь вахчарна хьаэцна. хьаэца йиш йолуш. وسفرا قاصدا, вахар гений доцуш уллехь далахьара, لاتبعوك, хьуна тӀаьхьахӀиттина хир бара уьш, боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту аьлча, ахь тӀедуьллуш долу омраш хала дацахьара дийр дара цара, боху. Амма ахь тӀедуьллуш дерг хала ду, муха ду, цкъа делахь нана, вай хӀинца ма аллара, беттанашкахь неӀ бан безаш хьал ду, шозлагӀа делахь инзаре йовха ю, кхоалгӀа делахь нийсса тоам, массо а хӀума хьайолу, уьш баа бууш, паргӀат са доккхуш, чохь вижина Ӏо хан ю. Цундела и хӀинца ахь тӀедуьллуш дерг атта далахьара дийр дара цара, амма ахь тӀедуьллуш дерг хала ду. Цундела цара ца до, боху. ولكن بعدت عليهم الشقة, амма царна хала хили и кхочушдан ахь шайна тӀедиллинарг. وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم. Амма дуйнаш буур бу цара: «Валлахи, сан ницкъ хиллехьара, со ванвеллехьара, со хьоьца веана хир ма вара». ХӀунда аьлча аса хӀара бахьана долуш виснера, важа бахьана долуш виснера бохур ду цара. Цара Делаца дуй бууш эр ду: «Сайн аьтто хиллехьара, со ванвеллехьара, со веана хир ма вара цигахь». يهلكون أنفسهم. Цу кепара шайн догӀмаш хӀаллакдеш бу уьш, боху Дала. ХӀаллакдеш бу уьш шайн догӀмаш цкъа делахь а, Дала шайна тӀедиллинарг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀедиллинарг кхочуш ца дар тӀехь а, шозлагӀа делахь харц Делаца пуьташ баар тӀехь а, пуьташ боттар тӀехь а Делаца, иштта и гӀазават шайна тӀедиллина долу ца дар тӀехь а. ХӀунда аьлча и динехьара Дала царна гечдийр дара, уьш декъал бийр бара, уьш дийна цӀа баьхкича а декъал бийр бара, юха шайн меттахь белча а шахӀидаш болуш лийр а бара уьш. Амма цара шайн догӀмаш цу кепара хӀаллакдеш ду, шаьш кӀелхьардоху моьттуш, муха шайн догӀмаш хӀаллакдеш ду цара. Цундела: «والله يعلم إنهم لكاذبون». Цу кепара Аллахьна хаа ма хаьа уьш пуьташ буттуш буй, боху Дала. Аьлча шаьш бахкабеллехьара, шайн аьтто хиллехьара, уьш богӀур бацара хьоьца цига. Баьхкина хир бацара. ХӀунда бан хир бацара? Царна хала ду, йовха ю, хала ду, тӀаккха кхераме ду, тӀаккха царна дезарг хӀокху меттахь ду, иштта кхидӀа. Цундела богӀур бацара уьш хьуна пуьташ буттуш бу хьуна, валлахи, бохуш, ма тешалахь царах, боху Дала. Ибн Касиро дуьйцу: «يقول تعالى موبخا للذين تخلفوا عن النبي صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك». Сийлахь волу Дала боху, сийсаз беш, Табук гӀазоте ца баьхкинарш, церан пуьташ гучу бохуш. «وقعدوا عن النبي صلى الله عليه وسلم بعدما استأذنوه في ذلك». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайна тӀедиллинчул тӀаьхьа дело, Табуке гӀазоте доьлху вай аьлча, уьш цӀахь севцира, «مظهرين أنهم ذو أعذار ولم يكونوا كذلك». Шайн бахьанаш ду аьлла, хӀума дира цара. Ца баха. Амма шайн цхьаьллиг цхьа бахьана доццушехь ца баха. ХӀунда аьлча цомгуш уьш бацара, гӀийли уьш бацара, цхьаьллиг цхьа бахьана дацара цара, пуьташ боьттира цара, аьтто бац шайн аьлла. «ولو كان عرضا قريبا», боху иза, قال ابن عباس, Ибн Ӏаббас боху, «غنيمة قريبة», аьлча хӀонс уллехь елхьара. Доге вахча хьан эцча хьан йолуш уллехь елхьара, тӀаккха-м дина хир дара цара иза. «وسفرا قاصدا قريبا أيضا». Иштта и вахар уллехь далхьара, тӀаккха дина хир дара цара. «لاتبعوك، لكانوا جاءوا معك لذلك». Аьлча тӀаккха баьхкина хир бара уьш. Амма ислам дин, иза хьуна луучу кепара лелаш дац. Хьуна луучу кепара лелаш дац. Ислам дино эцу кепара ламаз даиман тӀедиллина ду. ТӀамехь тӀехь ламаз тӀера дӀадолуш дац. ТӀамехь тӀехь ламаз тӀера дӀадолуш дац. Цу кепара ламаз тӀера маца дӀадолу, дичий долу, хьо хьераваьлла долу, хьо велчий долу. Кхин цхьа а агӀо яц цуьнан. ТӀамехь тӀехь ламаз дан дезаш ду. Аьлча хьуна луучу кепара дац и гӀазот, хьуна луучу кепара дац. Дала бохучу кепара ду и гӀазот деш. «ولكن بعدت عليهم الشقة». Амма царна хала хилира и вахар, аьлча, «المسافة إلى الشام», цу Шаме баха безаш бу уьш тӀаме. Мединатера Шаме ваха гена ду гӀаш. Царна иза гена хийтира, цундела ца доьлху тхо аьлла, севцира уьш шайна цхьа пайда боцу бахьанаш хаьржина. «وسيحلفون بالله», иштта цара дуй буур ма бу Аллахьаца, «أي لكم إذا رجعتم إليهم». Аьлча со цига гӀазотара цӀа догӀий, цӀа даьхкинчул тӀаьхьа цхьа ала ма дезийца, дийна цӀа баьхкий хӀорш. ДӀа а баха, бала а ца белий некъахь, я тӀамехь, я йовхонна, я шелонна, я мацаллина бала а ца белий хӀорш. «لو استطعنا لخرجنا معكم». Иза массара, массо а мунафикъо цхьатерра деш къамел ду. Сан аьтто хиллехь, со ванвеллехь, со хьоьца веана хир вара хьуна, эр ду цара, боху, Делаца дуй бууш. «يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون». Амма цара шаьш шайн догӀмаш ду хӀаллакдеш. Цу кепара АллахӀна хаа, уьш пуьчаш буттуш бу аьлча, уьш богӀур бацара хьоьца. Цхьа а тӀаме уьш богӀур болуш бац, уьш мунафикъ нах бу. Цара дуьйцуш дерг ша дерриге пуьта бу. ВаллахӀи бохуш хилча, цу кепара пуьчаш буттуш Ӏаш бу уьш. Цхьаллиг цхьа уьш тӀаме богӀур бацара, тӀамех мухӀале уьдуш нах бу уьш. Цу кепара таханлерчу дийнан буьйса кхаччалца тӀехь ду джихад фардул Ӏайна долуша, цара цӀа далахь пачхьалкх шайн бусалба кхоллалц, юха кхоьллинчул тӀаьхьа паччахьо и кхайкхадахь тӀехь ду. Я хӀора шена пӀелг тӀе а хьажийна, хьо ваха веза алахь тӀехь ду. АллахӀ Дала бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.